call our companion, Saint? The Dinki-Di? Do you think he made it out of the inferno that was once my tabernacle? Nah. Burnt to a crisp. Or food for somebody. No, no, I think he made it out, yeah? He's got a survival instinct, that little one, huh? Yeah, yeah. I think he would have sought shelter inside my old buggy. The buggy and the dog would have their uses. Jetzt muss ich zurück in die Trümmer. Ja gut. Schaue mer mal noch, ob er noch lebt. Ausgucke, ja gut, kenn ich schon. Ja, is ja gut. Schrottteile, ja, das is die Währung. We're low on scrap. We can't build no jack without no scrap. We'll find what we need. Beschaffe 300 Stück Schrott. Jetzt muss ich erst einmal, wart einmal. Er wollt da oben. Ja gut, Vollgas. Bantam Beast! Du, wart einmal. Ein neuer Motor hab ich schon, gell? Der Bantam V6. Der is ein Stückel besser. Großer V6. Kostet allerdings 300. Listen to it. Oh, she deserves so much more than this, but this'll do for the jack. Ja, da geht die Kiste schon ein bissel schneller ab, gell? Wer denn da? Hier wieder. Scheiß drauf. Ja, Gott, dahinter. Der Straßenkrieger. Ja, das war er schon. Der hat sich leider verabschiedet. Da, was brennt denn da? Lagerfeuer. Jetzt hätt ich da hinten. Behold! Deep Treadies! Oh, it becomes her. Was haben wir da hinten? Komm schon her. Hallo Freunde. Well, do you have a plan? Also, so schreit die, ha? Muss das sein? Der schreit die ganze Wüste zusammen. Jawohl, immer fleißig in die Schnauze. Und ab und zu mal ein Messer. Moment, der hat was. Drei Schrottteile. Ja, besonders viel is das nicht, gell? Wie schaut's denn aus? Habt ihr Munition? Nahrung, brauch ich gar nicht. Ja gut, Abmarsch. Jump Packet, auf zur nächsten Baustelle. Die nächste Baustelle is irgendwo da vorne. Pass auf, was hammer da Schöns? Shoot the tires! Shoot the tires! Außer doch. Dieser Blödmann. Und da hätt ma eine Wasserquelle, oder wie? Alter, da waren wir schon mal, oder? Kann das sein? Ja gut, da war ich schon mal. Okay, mit dem Knüppel. Au. Damn it! Der noch nicht gut, ha? Jetzt aber. Ja, da fehlt mir noch ein Teil, gell? Das is bestimmt da oben. Wie kommen wir da rauf? Wobei, da war ich schon mal oben, oder? Kann das sein? Ja, da unten is schön. Hab ich schon gesehen. Ja, Thomas. Zu 100 Prozent abgeschlossen. Ja, ich seh schon, ich komm da hinten vorne nicht vorwärts. Was haben denn Sie? Geht euch nicht gut? Wasser geben, also die verdürsten. Ja gut. Drink. Ausnahmsweise, gell? Water? For me? Clean, I reckon. But still worth a look. I'll remember this. Jetzt bin ich Tagesechse Stufe 3. Respekt. Ich wollt schon immer eine Tagesechse sein. Here they come, the roadkill scum! Die kommen, die Roadkills. Wenn die kommen, dann bin ich fort. Also auf der Ausguck, den hab ich abgeschlossen. Ja, und da vorne war das Versteck von Chump. Die, was sie geplündert haben. No, no, my eyes well up, my home, my chapel, my sanctum, my sacristy, all blown to smithereens by infidels, non-recognizable bits of profane nothingness. There might still be something here. Ja, schauen wir mal nach. My buggy? Dune hopper. She lives yet? Sturdier than it looks. There you are. Found food and water too. Ah, da ist er. Dog. Dinky D's alive! I knew he would prevail. He's a survivor, that one. Who's a good boy? Der hat das scheinbar überlebt, komischerweise. Here. I'm taking it back to Jeet's fortress. Meet me there. Indeed, indeed, sight. I'll steer her safe. Fahre Chumps Buggy zu Jeets Festung. Scheiße. Warum ich? Hat der Hund nicht allein zu mir rennen können, oder wie? Scheiße, der hat gar keiner kommen, gell? Der Hund kann Minenfelder entdecken. Ja, bloß nicht. Trail. Lead the way. Was sagt er? Jetzt kläfft er. Da rümm. Ein Minenfeld. Oh, da vorn. Entschärfen. Ja, den Brumm hab ich entschärft. Eins von drei. Let's do this, dog. Also, man kann der Hund nicht übergehen. Da drüben. Ah, da is. Ja, is ja gut. Und dann hätt ma grad noch einige. Eine kleine Mine, sagt er. Wo is denn die? Da hinten. Oder pass, geh wo hin, wo? Ja, da is ja die Mine. Das schieße Ding. Weg das. Damit kann ich die Bedrohung verringern. Da haben wir schon auf vier. Ja, da sind die schon wieder. Diese Bettler. Ja, warte mal. War da nicht noch irgendwo Wasser? Kann das sein? Oh. Was war denn das jetzt? Moment, da war's. Ja, nicht viel, gell, aber immerhin. Ein Dreiviertel die Flaschen hab ich. Okay, Dinky, halt dich fest. Geht auf zu Cheat. Ich darf mich grad nicht erwischen, gell? Ich hab keine Waffen. Außer meine Flinte. Ja, gut. Ja, wir sagen, das hätt ma, gell? Ohne größere Probleme. Welcome back, driver. You brought us a tasty-looking morsel there. Was sagt er? Share? No, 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 no! You leave him alone! Dinky D's a friend! He's not for eating! We need to find a safe place for you to stay, Dinky D, and keep these savages at bay. I'll put something together. Hund und Buggy Bauprojekt erstellen. Oh, how he snorts and whines. The hound has caught something on the Ja, gut. Now stay. Jetzt, wenn ich ihn brauch, dann kann ich ihn da mitnehmen gehen. Worthless shit sack! ears. Also, man hört, dieser Cheat, der meckert dauernd. Jetzt schau mal, Murphy da. Chef, wie schaut denn aus?